Tini 1 nong Simna Ramshankar village ni Rajen kamio thwi thangjaknai Birendra Debbarma nukhungo Tipra Motha, YTF, TWF thangwi chubachu khlaikha. Belai kheno hambai. Saltham swkang chini o jagani khoroksa chini Ramshankar amchaini no, Rajen Pharani chini yong Brojendra Debbarma langma yakarmani. Hingke abono rwksawi no tini chini Tipra Motha, TWF tei YTF miliwi chwng kisa misa je chuklaimani khanglaiwi bini nukhungo o kha kham tongmani jorao kisa misa bujoni bagwi phano chubachu wngthun hwnwi chwng mairung tei thok, soyabin kisa neremi chana rok hwnwi amtwi hai rok kisa chathai rok twi phaikha ta. Hingke bono kanjaknai ri rok kisa misa ri phaikha. Hingke rang bo kisa misa boni bujono chalok thun, choli thun hwnwi chwng je mansak jora twi khlai laikha ta. Hingke aboni bagwi jara kisa misa chubai tongnai kamini joto adong songno no, joto lukurokno no ang kha bai hambai rwna muchungo, tamni hwnmale chwng obo hai kheno chini amchaio thansa khlaiwi samung khlaikha hwnkhe chwng jotono successful wngnai, abono asa khaio. Teibo bwswkango chubachu rokni bagwi teibo yak pholok laiyanw hwnwi chini Ramshankar amchaino jotono no hambai.